Siev jienv ziangh hoc daaih weic mbuo nyei Ziouv, longx haic nyei longx Ziouv Tin-Hungh, beu jienv mbuo baengh orn nyei. Mv gunv mbuo mingh haaix norm dorngx oc, yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz haiz siepv-siepv nyei, mv baac mbuo aengx nzuonx daaih yiem Ziouv nza'hmien weic taaih ginx ninh oc, zoux mbuo nyei Ziouv, bun mbuo nyungc-nyungc fungx bun ninh, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei qiex, dongh mbuo cauv nyei nzung nyungc-nyungc. Ih hnoi Ging-Sou yaac fih hnangv nyei, doz yaac fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh duqv zipv taaih, duqv njang-laangc nyungc-nyungc yiem maanc gouv maanc doic oc. Hnoi mbuo daux gaux weic wuov saeng-mengh hnoi ninh dorh kuv-fienx daaih taan bun mbuo. Waac naaic se mbuo sienx, mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo za'gengh sienx nyei fai, mienh muoz-doic? Mv fai mbuo gan doic? Mbuo hiuv nyei Ziouv Yesu njiec baamh gen ninh za'gengh daaih. Ninh mv zeiz la'guaih daaih. Ziouv daaih njiec baamh gen ninh za'gengh daaih weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac ninh za'gengh daic yiem ziepc nzaangc jaax, yaac za'gengh pa'nangh nzuonx tin-dorngh, fai ninh nangh nzuonx tin-dorngh. Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh zoux nyei nyungc zeiv naaic mv zeiz gorngv la'guaih zoux fai za'bouc. Mbuo sienx ninh mienh yaac fih hnangv nyei, bun mbuo ih hnoi hnamv taux mbuo daaih naaiv weic haaix diuc? Mbuo la'guaih daaih fai gan doic fai mv daaih dauh ninh mbuo gorngv mbuo, mbuo ganh nyei ziangh maengc zaah gaax mbuo nyei hnyouv, zien-zien bun Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc gunv mbuo fai za'gengh sienx ninh fai la'guaih sienx. Ih hnamv daaih mbuo maiv zeiz la'guaih zoux nziaauc, weic zuqc Ziouv Yesu maiv zeiz zoux nziaauc. Ninh daaih baamh gen ninh za'gengh daaih, ninh za'gengh daic weic mbuo dauh dauh nyei zuiz. Hnoi mbuo yiem naaiv, hnoi mbuo juangc jienv ih hnoi oc, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv deix nzung orn mbuo nyei hnyouv yaac dorh jienv saeng-mengh, Singx Lingh dorh ninh zunh Ziouv nyei doz. Wuov, bun jiem nyaanh ninh maaih diqv dien gox lorz dangh mbuo daaih jiez gorn bun zaangc. Wuov, yie mbuo mingh wuov jiex wuic, wuov m'sieqv dorn nyei bieiv, sieqv dorn nyei guanh wuov, yiem naaiv Meiv Guoqv wuov, maaih sieqv dorn wuic oc, hoqc bun hiuv. Ih hnyangx mbuo nyei wuic, m'sieqv dorn wuic yiem wuov heuc Mount Gilead Bible Camp Conference Center naaic, yiem wuov jiex, mv haih pronounce, Sebastopol, yiem wuov jiex wuov Santa Rosa wuov norm dorngx wuov oc. San Francisco jiex ngaanc jouh faaux jiex bung wuov. Yiem naaiv mingh nziex 3 mong nyei dorngx, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix go. Ih hnyangx nyei mbuo nyei wuic hoc dauh gorngv haaix nyungc nyau meih. Mbuo nyei sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac maaih ga'naaiv nyau jienv mbuo, mbuo haih hlo, mbuo haaix zanc nyanc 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 mbuo, mbuo oix gorngv taux mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo ziangh maengc nyau jienv mbuo, mbuo haih hlo oc. Mbuo gaav waac gorngv, time to grow in the Lord. Mbuo taux ziangh hoc aqv, mbuo sienx daaih lauh aqv, mbuo horpc zuqc hlo, horpc zuqc zuangv Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei hnoi se 10 hlaax 10 mingh taux 12 wuov hnoi, Friday, da'10 mingh taux Sunday 12 wuov. Wuov, jaax-zinh dieh wuic ninh gorngv 65 njiec maengx aqv, 130 ndorm yietc dauh. Gorngv meih mbuo 65 bun maengx nor 100 hnangv. So mbuo duqv 65 wuov deix lucky aqv. Mbuo duqv njiec ninh mbuo 30 ndorm bun mbuo. Hnangv nor oc, wuov, form yie maaih naaiv, maaih i kuaaiv hnangv nor, dingc huo mangc gaax yie bun njiec haaix dauh, mv baac yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo yaac mv yiem, yaac m'sieqv dorn weic yie yaac mv haih tengx baeng gorngv zoux. Gengh hiuv duqv haaix dauh m'sieqv dorn yiem naaiv Merced mingh nyei oc, tengx baeng gorngv deix. Haiz ninh mbuo gorngv deix gorngv wuov, Muangx Buv Suangx nyei sieqv dorn wuov oc, ninh zoux nurse nor, gorngv ninh mingh nor, ninh baeng gorngv. Yie mbuo mv yiem. So mbuo mbenc jienv hnyouv oc, m'sieqv dorn aac, naaiv daaih m'sieqv dorn nyei wuic oc. Ndau wuov mingh hoqc hiuv nyei jauv ceix mbuo nyei sienx fim longx haic nyei. Ndau wuov ih deix ndau wuov ninh mbuo daaih zoux bieiv nyei m'sieqv dorn ninh mbuo daaih maaih maanc liuc leiz dauh eix duqv mingh nor faaux mbuox daaih ndau wuov ninh mbuo haih lorz cie haaix dorh meih mbuo mingh. Jaax-zinh nor hlang diqv dien mv baac mbuo hnamv daaih caux jiu-baang mienh gox caangh laangh mangc gaax, ninh mbuo haih jiu-baang mienh gaax, mbuo ganh maaih buonc tengx duqv deix nor yaac haih tengx duqv, ndau wuov mv camv yaac haih tengx duqv zoqc fai. Se hnangv nor, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo jangx taux naaic yaac daux gaux weic ninh mbuo m'sieqv dorn nyei wuic daaih jienv 10 hlaax naaiv oc. Ndau wuov tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem ih hnoi ndau wuov saa deix nyei mv baac mbuo maaih m'sieqv dauh se juangc jienv buoqc zaangc bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov lomh nzoih souv jiez sin mbuo koi leiz-baaix, mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv oc. Yie mbuo ceng longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh ziec mbuo nyei en. Ziouv aah, meih gengh ndau wuov baengh fim yaac dongh wuov njang-laangc yiem meih Ziouv ganh. Ziouv yaac dongh korv-lienh yaac hnamv yie mbuo baamh mienh. Ziouv Tin-Hungh, meih buatc yie mbuo baamh mienh yie mbuo ganh maiv haih njoux yie mbuo ganh. Yie mbuo ganh se benx zuiz-mienh mv baac Ziouv aac, meih nyei za'eix duqv mbenc ziangx, dongh ndaangc meih zeix cuotv lungh ndiev maanc muotc, zeix cuotv yie mbuo baamh mienh, yiem meih nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc. Ziouv aac, meih daaih se za'gengh daaih, maiv zeiz ca'bouc. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo ih hnoi yaac fih hnangv nyei, yaac za'gengh oix fu-sux, yaac za'gengh oix buoqc zaangc Ziouv, fungx nzengc yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo nyei sing-qiex, dongh yie mbuo maaih nyei, ceng baaix zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ngorc Ziouv hnangv yie mbuo ngorc nyanc hopv caux lai-hnaangx fai nyanc ngorc wuom nor oc. Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo juix bun meih dorh yie mbuo, tov Singx Lingh ganh koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zaangc Ziouv nyei waac, haih zipv meih nyei waac. Nyungc-nyungc yie mbuo juix bun meih Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv buoqc zaangc oc. Njaih oc, hnangv njaih gorngv taux mbuo ngorc Ziouv, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, hnangv mbuo njaih gorngv taux jaang nqaatv oc, mingh lorz wuom hopv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv dauh Zaangc Diex, maiv zeiz hnangv pou-tong nyei Tin-Hungh oc, zueiz jienv ninh weic aapv nyei zoux naaiv zoux wuov, mv baac benx mbuo nyei kuv nziaauc doic, longx haic nyei oc. Mv maaih haaix nyungc naaiv baamh gen gauh longx jiex fai yaauc jiex fai nzueic jiex mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Baaux mbuo, mbuo jangx taux gorngv za'gengh maaih Ziouv Tin-Hungh ganh ganh dauh horpc zuqc yie mbuo maengc. Mbuo ngorc jiex, mbuo oix jiex, se yie mbuo Ziouv Tin-Hungh ganh ganh dauh. Hnangv nor, za'gengh bun cing mbuo oix zuqc muangx haiz Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv heuc mbuo daaih maah, gan yie oc. Daaih gan yie oc. Ziouv Yesu gorngv, zoux cuotv meih mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, mbuo gan haaix dauh? Dangh maaih diuh nzung yiem nqa'haav nqaang wuov naaic bun mbuo. Diuh nzung mbuo gorngv ndorm-ndorm muonz-muonz oc, ninh heuc jienv gorngv. So hnangv mbuo sorc maiv gaengh haiz Ziouv heuc mbuo nor, maiv dungx zuov, maiv dungx naaic, maiv oix ziangh hoc piatv oc. Gunv daaih, gunv daaih, Ziouv gorngv, gan yie maah. Yie muangx haiz Ziouv, Ziouv Yesu gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih hnyouv waaic daaih cingx ndortv deic nyuoqc, hnangv ziex haiz meih gan meih haih fungc zoux. Yie oix daaih tengx Ziouv meih nyei maengc. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih dorh hnyouv nzauh waaic waaic duqv baengh orn, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Yie oix orn hnyouv bun meih duqv baengh orn, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Dorh meih dorh jauv yie oix lorz meih, meih taux jauv caux yie oix mbuoqc jauv meih. Yie oix zoux meih nyei kuv gorx-youz. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Yie haiz Ziouv Yesu heuc yie gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Meih gorngv meih nyei hnyouv yietc liuz nzauh haic, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih kouv haic gorngv camv jauv maiv hingh, meih nyei maengc yietc liuz za'gengh maiv deix. Yie oix daaih bun meih duqv siang-ziangh haic. Gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Mbuo nyei maengc haiz kouv, mbuo haiz ndaam maiv dongz, hniev, Ziouv gorngv daaih gan yie, gunv daaih lorz yie maah. Za'gengh longx hnyouv. jiez gorn gorngv nor, mbuo sienx Ziouv Yesu mbuo za'gengh longc hnyouv sienx, za'gengh zuotc Ziouv Yesu nyei juoz-setv, yaac za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv oc, maaih sic nyau jienv baeng jienv mbuo mingh mv baac mbuo yaac daaih naaic mbuo za'gengh ziepc zuoqv fu-sux ninh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv heuc mbuo hnangv nor zoux benx ninh nyei nyaanh youz. Ninh siev camv haic weic mbuo, mienh muoz-doic, za'gengh sienx ninh. Yie za'gengh zuotc Giduc juoz-setv, ndorm wuov dauh dauh doqc Ging-Sou, leih jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh faaux Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie ziouc hingh baamh gen mbuo nyei jauv. Yie za'gengh longc hnyouv, yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jienv taux yie fu-sux nyei jauv, jienv taux yie nyei juoz-setv, jienv taux yie caux Ziouv Tin-Hungh. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh. Maiv gunv maaih sic nyau baeng jienv mbuo, maiv gunv maaih sic nyau baeng yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv daaih, yie nyei gong jorm hnyouv zoux taux ganh qiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jienv taux yie fu-sux nyei jauv, jienv taux yie nyei juoz-setv, jienv taux yie caux Ziouv Tin-Hungh. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv. Dorh jiu-baang caux jienv mangc sou gong. Dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong naaiv zoux naaiv, orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv. Yangh yaac hec, Loz Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jienv taux yie fu-sux nyei jauv, jienv taux yie nyei juoz-setv, jienv taux yie caux Ziouv Tin-Hungh. Jienv taux yie caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei longc jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Giduc nyei mienh, dongh buoqc zaangc leiz-baaix hnoi naaiv mbuo mingh haaix, mbuo ginv mingh haaix bung jienv nzung, waac naaic mbuo nyei fin-saeng fiev daaih naaic, benx ganh haaix dauh? Mbuo nyei maengc, yie sienx gorngv mbuo haih hungh heic dauh nyei. Mbuo ganh nyei se mbuo gan Ziouv Yesu Giduc, dongh yiem lungh njiec daaih njoux yie maanc mienh. Mbuo gan mbuo Ziouv Yesu Giduc, mbuo zoux nyei nyungc zeiv oix zuqc zuangv ninh zeiz nyei fai oc? Hnangv mbuo zuangv mbuo nyei die, dongh yungz mbuo cuotv daaih oc, dongh dorh mbuo hlo daaih. Mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei hnoi zuangv deix, hnoi zuangv deix. Zaah mbuo nyei maengc, mbuo gan haaix dauh? Gan baamh gen fai gan Ziouv Yesu oc? meih oix ganh naaiv diuh. Heuc buoz diuh mingh tin-dorngh, jangx buoz diuh mingh deic nyuoqc. Oix lingh wuonh duqv Ziouv, zuqc gan liouh Ziouv Yesu. Gan haaix dauh? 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 Mbuo lomh nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Lomh nzoih daaih gan mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo haiz deix nzung orn mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo mbenc ziangx oc, muangx Ziouv nyei doz, mbenc ziangx fongc horc dongh wuov Ziouv bun daaih nyei nyungc-nyungc oc.